Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya. Dadah!